Көрдөххө, Сунтаар устун оҕолорго аналлаах араҕас оптуобустар төттөрү-таары сүүрэллэр. Нэһилиэктэртэн учууталлар, үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ августовскай мунньахха киирбиттэр. Бу түгэни мүччү туппакка ГАИ үлэһиттэрэ «Оҕолор болҕойуҥ» диэн акция тэрийдилэр. Биһиги Сунтаар улууһугар «Болҕойуҥ оҕолор» диэн автопробег оҥорон эрэбит. Бу программа чэрчитинэн биһиги бу бүгүн суоппардары кытары көрсөммүт, инструктаж оҥороммут, салгыы бу саҥа үөрэх дьылыгар хайдах айанныахтаахтарын, туох быраабылаларын хаҥа киириилэрин ханатаммыт суоппардар этэҥҥэ оҕолору тиийиэхтээх сирдэригэр бу кыһыҥҥы бириэмэҕэ, бу саҥа үөрэх дьылыгар таһалларын ситиһэр сыалтан соруктан бүгүн көрүстүбүт. Бастаан оскуола автобустарын суоппардара бары биир сиргэ түмсэн ГАИ ирдиир үлэтин сырдатар сүбэ-соргу иһиттилэр. Бастатан туран правалара коппардар кэннэ бэйэлэрин кэннэ уонна карта водителя диэн баар буолуохтаах, тахограф кубуллар, тахограф ирдэнэр, сертификаттаах буолуохтаах тахографтара. Диагностическая карта билигин Хунтаарга арыллыбыта быйыл техосмотр, ол иһин любое время ааһыахтарына туох страховка, онно ремень, онно хоппардара эмэ оҕолор диэхтэрин наада бэйэлэриттэн тутулуктаах ремень кэтин диэннэр. Бу кэннэ кэккэлэһэ ааһан иһэр дьоҥҥо сэрэтэр, билиһиннэрэр сыаллаах рацияннан саҥара-саҥара тимир көлөлөр Сунтаар устун айан туттулар. 18 сыллаахха оҥоһуллубут массыына, 19 сыллаахха куораттан перегоннаабыппыт, онтон ыла үлэлиибин. Э, ол иннинэ эмиэ оскуолаҕа үлэлээбитим. Онтон бу 19 сыллаахха ыламмыт бу үүрдэ сылдьабын. Ирдэбил иһин төһө ыараата эбэт? Ирдэбил билигин аһара элбээтэ. Ирдэбилэ уһуоппардары халыннарар быһылаах. Булан сына хүүт бөскө кэлбитэ. Уонна тиэҕэс моторугар игин быйыл бардыбыт. Оскуолаҕа үөрэх саҕаламмытынан маннык кэккэлэһэ турар араҕас автобустар суолга элбэх буолуохтара. Кытаатан суолга сэрэхтээх буолуохха. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар.